Kaitor sungchano asuke hamjak mabai boni songdari sajrana rohorka. Hake jesapana bono poitok laike bo komoryai mothang plai manchitung. Kaitor boni sajrano sungcharo majra berna hnei rohor mania. Tamuke sungchar ba boni bisingtui mothang jak situng hneche bono rohor. Tini subrai jisuno rasa borok poitok lainai. Kristoni poitok koinene khe chengmani kothoma kaham kangbri busabo suijak tongo. Phiaba tei kubuni kothoma kaham busabrok tei kubuni nangmarok no suijak tongo. Eba on nangmarok no bo tei kisa juda khe suijak tongo. Hunba boni koktuma khe bebak no kothoma kaham lukni najakha. Ani khapangni thiupil sini bisingo nangui tongmani rokno mase angno no suihoro. Hake bebak no kubuino saiman na tui. Kaijar Agosto rumni bubagra kotor jorawo, tei Herod kotor judiani bugrani jorawo. Kaitor Gabriel Suarino Nazaret kamini buri sikli kithar ni thani rohorka. A sikli kithar ni mungkha Mary. Mary, takridi. Kaitor nano kapor kha. Nung sa gnang ongnai tai sajla khrok sa bawan nung boni bumung jisu nei fardu au bhai kingi mannai angle sikla kho pola katha nini saka phaiklai nai abo baino osrai kathar kaplai sa kaitoni sajla hamjaganu tai boni hamung tai paiglak Hake Mary judiani kami khungsawo boni jaiti Elizabeth ni thani thangka bobo wanama singsa ke ogoserai ganang Elizabeth Mariam, Hanak Mariam. Berirang ni bisingan nang hamsaja. Tani no og ni cerai hamsaja. Tam ni kene ni korang kena kena. Ane og bising ni cerai. Tong thok jagai bar saka. ani khapang le serbai no love sawo. Ta ani bukha ani kaitor serbai no ti tong thok jago. Tabung ni simi jo to dofa no hamsaja khansinai. Nazaret ni borok khna baidi Kaisar Agosto dagima bai Galili bai Judea amsoi ni borok rokno lekha naikha aboni bagui bumung suirai baide Hake Mariam boni kok sungjak juse bai baksa judiani Bethlehem kamiwo bung tisaruna thangka Hinba Bethlehem borok ni bagai tongthai krei hake borok tongthai kaisa manjamani khe musuknok busatese Afro am chayo baksa mera mrugnai rok horo mera mruglai tongmani kaitoni suare khoroksa nukjak phaika kaitoni chungsacha borok ni sago klaika David ni kami yongwo tini norok no muthangnai subrai Kristo asai kha Mera mrugnai rok a apsa kluino nailina hnei dolangkha hake borok no jotoni sekang buma katharni bisingtui muthangnaisa asaimani kothoma kahamno piro Saltiniagulo rakiting ni jora sokpaikya bo jisu hnoi mung pharjakka hake juse bai Mary apsa kluino Jerusalem nok tharo subrani thani yafarna hnoi thanglaika a nok tharo Simon hnoi borok kaham tei kaitono surinai khoroksa tongmani bono phola kathar smai tangui sajak bo Kristono nugya sak theiglak sobrai tabogle nung kok ramatuino nini selengno khaksang roi ro sidi ang nini phiok no nukjakha o saraile kaitor baisang jakse
kaitor narakna hamare rathung. Haike musini kerongo rigui thung samung payui. Borok Jerusalem ni Nazareto kifilka. Jisuni omor bisisini tongpru. Josebai Mary bono yokma tero telangmani. Hake jisu borok ni logeo tongo hnei khakai nogo kifilayo. Afro jisu Jerusalem tongreka. Borok bono rutugui kifilai thanglaika. Saltamni salo hoda okra rok bai kerong phrengnai rok ni kesaro achukjak manikha. Omo sabuni charai o kokborok sungui tongphai. Bo Nazaret ni se khakamani bo chini palsing na nei kisa bono na karjasi. Bini kok khnanai rok jotono molang chabaikha. Sazla nungchungna tangga hai khlaika. Nufa bai ang busuk se no ma nai tuk laika. Tangga ano ni rutuk laiba. Naro ano saime de ang ani afani samse matang na. Hake bo borok bai baksa Nazaret kamio kifilai thangka. Tai aro bo simani bai torma bai kaitor ni tei borok ni khapuma bai rengma sima bai torkha. Bubagra kotor tibire ni bisisiba kapru. Tei Pentius Pilat ngkha Judea ni naikol nai. Herod kheba Galilee ni naikol nai. Afru Annas bai Kayapas ngkha osayung rok. Afru kaito ni kokthai haching panthoro johon ni thani sokpayo. Hake bo Jordan tima rukung ni amche rogo phaika. Bokha kifilui baptism ni sumchok nakarjama kokno pir phaika. Nini sumsokno yakarde. Baptisma nadi. Kaitor nono nakaranu. Jisaya dirni busabo sujak tongmahai. Khoroksa hasing panthoro chirikhokjak. Subraini bagui lama sunamdi. Bohimnani lama keplek thaidi. Bebag harungrok supungjak nai. Tai hasugrok kheba filjak bainai. Lama kokoi mokoi rok kepleng khai jak nai. Lama kebai rok filjak bainai. Tai joto borok kaitorni muthangma nuknai. Chung khet ma khlai nai. Tao ma khlai the. O chibukni bosong rok. Neng chung na ta ma khlai de hen. Chung byang thang sinai. Chung no subadi. Khoroksani kamsli kangnui tongkhe. Bokuri rokno kangsa rui ruthung. Ta chamung gunang borok buile charuthung. Hodakra. Chung khetek srom nai rok. Chung leta mo khanyai. Manthai ni bara tai ta nai di. Hake sung no sadi. Sung tuma khlai theklai. Sikri sogro khe buini rang tana di. Antjei buino saya ta berdi. Je tongma baino kha kosom di. Jungno sadi nungba ma siada. Ang norogno tibe baptisma ruo. Himba ani sai kotor tai khorksa phai tongo. Ang bini yaklap sukogna suda chugya. Bonorogno phala kithar tai hor bai baptisma ranai. Boni baling boni yagono tongo. Hake bebag mai islamno kaisa khlayoi boni mayamo dawanu.
हाके फला कथार फारुक हाके जिसुनि साकाव बिख्लाय फाइका तै चुकनहानि खरां साख्लाय जाखा नोंआनि खाजानि साजला ननां बेलाय खाफुर जेफ्रु जिसु बिनि सामुं तांना चेंगो आफ्रु बिसि अमर बिसि थामसि जोंगानो फला कथार बाय कबल जागै बजरदनि आमचयो किफिलका हाके बो हाचिं पान्थर थांका आरो सयतान बनो सालब्रैसि जरा फेमलका आ सालगो बो मुंसा पाना बुखु गरुलिया हाके सयतान बनो साका नों तमों न कायतुनि साजलांखे अहलं न आवान अंगना दागिदे सुजाक तंगो बरक रुति बाय सिमि थांया कायतुनि कक्थार बायसे थांगो सयतान बनो हाजक साका अतलांगै थांका तै मुफ्लि काइसेव संचानि जत हामुना फुनो गैरुखा अंगन बेबाग स्वार्थे रांगरि रय रनाय अमरक बेबाग आनि याफो चबजाब आं जे चाजक मानर आं रय रव आनो खुलुमखे अमर बेबाग निनिमां सिनाय सुजाक तंगो नोंनि सुब्राय कायतनो से खुलुमदि तै बनो सिमि से मोनदि हाके सयतान जिसुनो जेरुजालेम तलांगै नकथार बसलगो बासा रैखा नों कायतुनि साजलांखे अरनि बाखलादि एलेमबागो सुजाक तंगो कायतर बनिश्वरी रत्न दागयानो नन नायकनि ख्लायनानि बरक नन यासक सकनाय हखिनि याकुम हलंग तक जाकला एलाम बाक्साव निनि कायतर सुब्राय नों तापतालेदि हाके जिसु बो तरमा कामी नाजारेतो किफिल फिका गाहाम दे बाहायबो हाके बिनि लयतिनो लेंलामा सालो थुम नगो थांखा आरो जिसायो बायदियारि बोसाबनि किसा परिना रिंजाखा सुब्रायनि फला आनो कबलजा गरैरौनि थानि कथमा काहाम पिरानाबाय बानो चंखा खाजारौनो फेगना तै फलारौनो नुरुना बागै बानो रहरखा कुसुबजारौनो फेगनानि तै कायतर बनि बरौनो थांना जरा सक फायखा नै बो साख्लायानो काहाम खे फोरोङो नरक तिनि ओ एलमबागनि कक खनामारक अरनो नांफायखा एलेमबागनि कौ नांफायखा पिया मासे सिमिसे समायना नारगै मानो बाके जों सामानाय गुबैनो नर आने ककनो साइमानो डाक्टरनि सागनो हामलग्रादि
너로 하이 흔히 사나이 가파라 나오너 클라이 푸룩 마로 하이 어자고 뭐 클라이 푸룩디 안 너로 사오 디아리 코럭사 파노 보니 하와 야삭작이야 어꺽 바이노 지수 바이 탕노 까이토니 정작 마시아 흔의 보노 버럭 모탕나이사 정작 흔의 그런게 르카 피아 아주디아럭 보노 마시아 흔의 거셀리아 버럭 보노 하루악니 석라이로 호나나이캬 hinba bo borok bulungni ongkhori phaika tai kesang ke himui thangka haike galilini kapanum kamini yango phaika ajorawo romandok bebak jago borokni yaphang sobui tongjak borok bai satok jakma yakni yokna bagai mothangnai sano naisinglai tonglaima jora 능 각장만 많등 능부 허다 어거라 니네 롱왕 발만한 데 시먼 가사이마나 बसुनो याकाले थांनाय नामले फोरोंदि जोंनाव फोरोंदि जोंनाव सादि जिसु जोंनाव सादि 버럭 살사 거럭 너 이슈레나 하나이 넉 더러 당마니 거럭스게 파리사이 데이 거럭스게 텍스트롬 나이 파리사이 학살로 바자이 하이 흔의 슈리카 앙 너너 한바리오 오 까이터 땀니니케 앙 짜크라기야 따탈리야 이바 룹자야 앙 한바리오 앙 아 텍스트롬 나이 헤비야 앙 하티오 와이니 어북사 수리오 아지만이 지워 까이사 르이똥 피아 텍스트롬 나이사 학자 로바사이 넉카사노 나이사야 피아 보니 카클라보이 하이흐니 수리카 오 까이tor 앙레 숨속 낭자 카이록 자바디 앙사오 까이tor니 모글로 파리사이로 히사이 텍스트롬레로 까함 혼자 꾸고 이마노 꼬토르나 사리나이 버럭버 꼬토이 스남장나이 데이 꼬이네네 응나이로 꼬토르 스남장나이 너럭니 릉노 떼버뜨 이고 투got 랑탕니 하이케 능바이 니네로게 성 아롬나 제이부디 어 허다 어거라 जों हपं बेलाय साखथा लायखा फिया मा साफानो मालिया हिमबा नों साखेबा आं बै नायफिवानो जाकब जन Jacob, John, nirok ni rongor tobo wis ono tuwa pagrade dode. जों सामाया बेलायके सामं दङ 아스케는 쭈고 엉카 आने अरनि थांनि सुब्राय आंले समसक नांजासे ताकेरिदि ताबुकनि सिमिखे नों बरक सेरमानो आनोरो फायदि आनि कौरक खना फायदि आनि कखनाखे नों थिफ्लाया लांमा मानानो काइtor no manfru nini gandaro tongfru bono ringdi borok haimyarok borok ni tongmung serok borok ni wansukma hamyarok yakar thung tei subrai noro phaise thung afru kaइtor khairogano nung kha tongthogoi te khatjangma manei tongfrayano
बफाइगा आरो सिनायदि जिसु ओ जिसु आंनि साजोंमानो मोथांजादि हदाकरा खायरक जादि बय बिसिचिनि खसे थैना नाय दंखा किसा आंनि लगे फायजादि जेरो सानि बेरायबो खानांखा जिसु नो साजोंमा थिया सब्रायनो टेक्टर तारसिदि ताकिरिदि पयतो सिमि सिख्लायदि बो हामानो ताकाबदि बो थैयाखौ थुइसे दङ साजोगमा बासादि bono chamurok sirodi angno sao ong manok no kebno tasade aboni ulo bo mathai hinoi tax romnai borok khorokchano bini tongmanogo achukja khenukha Anil loge फायदी hake jisu surina henei hatai sako himthangka aro bo hopungno surika aikeno bo bini sagri sikni rogno songhor mungui brogno rohorkha Simon no bo Peter nui pharka tei bufayong Andrew Jacob tai John Philip tai Bartholon tei Thoma Alphaeani bisla Jacob tei Simon jiraphinoi bo ringjago tei Jacob ni takhok Juda tei Juda Iscariot a bandenaisa
koinen rok hamsajak kaitoni ha norok ninganu okhijarok norok hamsajak norok ni okasanganu kabui tongnai rok norok hamsajak norok muneyanu borokni sajani bagai bui norok no naislekhe basikhe lasirokhe te hamya hunke norok hamsajak aprokhe khapang srangai tongthokdi tamni hinba chukna ho norok ni sokat tongo borokni su song diari rok no ahai no khlailangkha Sidok, sisini, sisar, sisuku, noisi. Ani yaga asuk no. Nini aro asuk de tei berodi. gna rok norok busak sisitrano norok ni tongtho thok pai thangkha Bah gonang na musung jakya. Bah kopor sing khana. tabok munei tongnai rok norok busak se bakhanam ngai makabana lobjak tongnai rok borok busak sisitrano busu songbo haikeno diari phatra no loblayo khanai tongnai rok nang sao ari rok no hamjak dei ari rok no kaham khlaidi srainai rok no hamre rodei hamya khlainai rok ni bagai suridi Horoksa soik nono thapra rokhe tei baisa bo hadai rodei horoksa soik ni dulai sekhe kamsai suda roi rodei kebono no musasuk sankhe abono rodei kebo nini manai no tlangkhe abono tasan fidi Buino bo khlaidi nung bui bai khlaijak na musung tei norok no hamjak nai rok no simi hamjak khe bahai khe norok hamari manai sumsok nang rok bo abo haino khlailebla tai norok no kaham khlainai rok no simi hamjak khe tam ni bagai hamari manai sumsok nang rok bo haino khlailebla Bahai khe bobono tangkhade. Bahai khe bobo bai kok thaiman. Chi, lachina nang mani. Haiya ari rok no se hamjak di tai borni kaham se khlaidi manfina bagai mungsa tar di hakhe norok sokat kabang mananu norok kaplai sakai tuni busarok nganu tam nihin ba bola hamya te kebel rok no se hamjago norok ni afa hai norok bo kharma gnang di Jisu sungna muthang jari. mazra taberdi norok bo mazra berjaglak chaya ta hindi norok bo bui bai chaya hanjaglak nakar di hakhe norok bo nakar jagan Subrai chungna nini lama uti di. Rudi norok bo jagan norok ta tino norok ta jagan borok phula buino lam phuluri manya phulukhe borok kanoni na hakorok lainai nung bai thangni mokol chelano naigrai ai tamongui takuni mokol phone no siminu Subrai, sungna tei dul jade. Tabok sungno no nango subrai. Nono banai tei tor ne abo belai hamsajak. je kaidoni kogno khnanai rok te abo haikhe tongnai rok borok si hamsajak Ango borok na sinina nayo. Nung bono masya ni de. Khaka. O farisai jisu no sanjo mai khopcha salanya hne kobokha jisu bini nogo thangai chana achukha Ei chere ro, oran thangbaji khanaya de, thangde boro oro mirik na sikhayo. Boro tam khlai tong. Ang sai mania.
Bo ta một khái con. Tumung no bo diari hingke bo no tangnai buri no bo saiman kamo. Bo bahai tongmung ni buri bo sikamo. Obrinang Simon Simon. Nora ang kokte sana tongo. No kongsani thani khoroni lakai ro thai tongo. Khoroksani ke khora sate khoroksani ke khogwasi. Khoroni ni norang ri man liya. Hake bo borok ni lakai no yakai rakha. Hake bo no sabo hamja kuno. Ang khakao bo kabang kok nakarjangnai borok hanai. Nung soy no saka. Obrina no khade. Nini no ang hapru. Nung anu yakung suna sudah tiro ya. Boleh mukti besian yakung sui buknai bei hui rekha. Nung anu motom sui lam sokja ya. Boleh paipron ni simian yakung motom sui tong. Nung lani bokrok thok sudah nu phul chok ya. Boleh thok motom baisi yakung susok. Ang sao. Bobelai hamjang ma bai bini sumsok kabang ma phano nakarjak baikha. Sumsok kisano nakarjak nai borok. Bo hamjak mani bo kisa. Nini sumsorok nakarjak kha. Hai baba ke sumsok naka. Nini poito nono mo thangkha khakjang thangsite. jisu joto jagao thangai kaitorni hani kothoma kahamno pirlaika bini logeo sagri chikni rokbai matai hamiani yakni mothanjaknai baksa buri rok botongo meri magdaleni hinjaknai herotni noyunganani tongphang khosawoi bihik joana tei susana Hinba Roman by Chongjak, Galilee Naikol Naisa, Herod Buwasi be Kajaka, Baptist Mornai Johan, Abono Karake Koraikena, Bobona Alongo Dairuka. Bahai, Singnon Kamidai Kungos Hogaye, Afro Borok Kuthi Banklai Tanglayo. Akuthi Inka Randizik Korokson is Sadla Suptomani. Ajisu Arandizuk no Kene Belek Harukzaka. Bobo, Talano Tangi Shaka, O Siklasa, Basa de Angnon Sao, Haka Kuthi Tangi Basaka. Jisu bono buman yago yafarir. Bono sundi. John, faina ni samani iba nung dengka. Iba sing tei koroksono de nasingai. Hoda okra. Hoda okra. Baptist Renai Johan no Singna Hne Rohoro. Fine Hanjang Abo Nungde. Ebate Koroksono de Nasing Tongnai. Jenuma take Namarok no John no Tang Saidi. Polarok Nuimanka, Comparok Himimanka. Anibagay Udrumudringa Rock, Hamchazak. Afana bam sade. Ani bangra phadi taule no khade. Ang jisno no kha. Borok khorok samasli sarna hnei thangmani. Sarpro baksa maisli lamok laikha, tei baksa kadu jakha. Tei baksa khe toksarok chai khibikha. Baksa khe holong sikok laikha.
bung leper kha tam khe tui bang thani bagai rang prai thangkha baksa busulungo klaikha hake busurok abu phangno koboli paikha tei baksa ke ha ka hamuk laikha hake toroi mai phang brum buthai rasa ke thaikha Hodasa, borok kutum poro tanya se ringtong koksa. kai toni hani bisini kogno norokno saiman nakha phia buino khe ringthoma baise sajago hake borok nugui bu nugya tei khanai bo busia na tei ringthoma kotoma khe hai mai sling kha kai toni kok thai lamo mai slik lainai rokhe kok khnanai ro phia soitan phai borok ni bakhani kok thai no segi plango haike borok ni thangjang ni sepleo holong sikyo mai slik lainai rokhe aboro khatung khaja khe kotma ka hamno yasagrao hino borok ni yarong krei borok srapsani bagai se poido khlayo haike podele jak phru hunke uslui thango busubulungo klainai rokhe a kok khnanai rok phia sungsani rangri tongthokma tei wan amarok borok no kobului payo borok tai buthai reimania ha kahamo masli klainai rong kha je borok ro kai toni kogno khnangai abono bukha kaham bai yasago te abono buthai thya sak romui tongo kebo thuklu tongna hnei jati phnangya eba chuki tola bo tongya ai khlaiai noksi habnai rok pormana tei thopna no tongo huijak tongma rok ti khlai phunuk jaganu kholop jarok pohoro kari phunuk jaganu sianung di haike nung bahike khana tam ningke ganang tei burjagnai phiaba greini aroni hunke kisa tongmano sudano nai pejagna Hoda okra, nini ma bai takuk song phatara basajak, nung mai mala nyahni. kai toni kogno khnagai abono teinai rok borok siani ama tei takuro salsa jisu bini sagri rok bai rungo kasai borok no saka tui bungni ayang naro thanglayano borok thanglai tongphru jisu thui paikha buko norong ni poito hake borok galili tuibongni ayang naro gadarawo sogeikha
जिसु कुबलाई शानी साजुला नों आधानी तमनाय कोई जाओ आनो तासाजक दी Nini bung tamo. 고방 쇼브라이 쇼노 거죠 쇼는 하루장로 따로 하자르디 오 와그러니 미싱어 하루자디 Hey! Ibildi! Batakdi! Batakdi! Mutai hamiarok a borok ni nongkhoroi. Ibil phaide! Wagrok ni bisingo habui ruikha. Nung orang thaide! Nung diari fatrasi! Nung orang jangan thaide! Dolang di! Dolang di! Thaide orang ni! Nung thang tene angbo phainai ano nung bai tu jadi No thang sidi. Te kai to no tamo khlai ka saidi. Jisu ai bini sagirirok aroni bedside dawo thangkha. Hinba lukorok abono saimanoi Jisuni logeo thanglaikha. Sarigo keno pitor Jisuno saka. Sobrai. All lukurok no rahor sidi. Hai ke ganda gidi kamera ko thangai samung bai tong thai rutuk sithung. Oramang safano kerei. Norok bai thang na boro no mungsa saksar di. Himba sini ya ko awang le bata amang ni sik sitongo. O subrai sini kaitor hamsajak. Sini sitini bubagra. O hawo chamro naisa. Amo kiwa na masingsa. Boy tu Klaiman! Lukurogle ano sabahin. Baksa saudana baptisma ronai johon hanai. Tei rokhe sawo nung Elia hanai. Tei kubun rokhe nono age ni diari rokni bera khoroksa thangai basanai hanai sawo. Norok hunke ang sabo norok sadi. Nung khe kaito ni masia.
नरो कौन की बना तासादी बरंनि साजला बेलाइखे सातक जागनाय ते नर जागनाय बबु थार जागनाय हिनबा सालथामनि साल थाङैबा जानाय To the following day, each night repeats it to the next. नरनि ब्रांग बै फाइनै दं हदा सार नों बायं फाइनाय तामके नावनि बरनो थाङै साय फाइग्रानो आल चोय तुई उक्लग नाय सिगनाय बो काइतनि हानि बरक ना चुग्या आने लगे फाइनान के सागनो पकथों सालब्रुम ब्रुम कृष्ण बालै आने लगे फाइथों सागनो मोथांना नायनाय बो मा थैनाय फिया केबो आनि बागै मा थैखे बो थांनाय बेबाक संसारनो मानबायि थै थांखे खरकसा सिक आनोते आनि फ्रंमा रंनो तै लासि जाखे बरकनि साजलाबो आफानि संसा सा तैश्वरी के थालरबाय कि फिलफ्रो आ बरकनो तै बो लासिनाय आं कबिनो साव अरो बाक्सा बरक तंगो काइतनि हानुगे साग बरक थैग्ला हाके जिसु जहन जाकब ते पितर संनो बनि लगे तलांखा ताई हाताय साकाव सुरिना हनै थांलायका बो सुरिउइ तंफ्रु बिनि मोखां जोंसाय थांका बिनि रिरक जोंसाय थांका मुफली काइसा बायनो बरक खरं नै बाय सापायका बरक अंखा मुसी बाय एलिजा चुकनाहानि पहर बाय जों साजाक नों काइतर नाय मानो सारवानो नों जेरुसालेमाव मा थैनाय बरक की फिलिफाइप्रो पितर बनो साखा सोब्राय अरस जों तंमानि बोसोग हाखा आं गायरिं खंथाम तांसिनाय खंसानिनि बाता पितर कक्से साइतंखो खंसामुसिनि बाता आफ्रो चुमुइ दलसा फायै तै खंसा एलियानि बाता बरकनो फाइ कबल फाइका हाइके साग्रि रक किरिजाक लाइका आ चुमुइ बिसिंनि साक्लाय जाका अमनो आनि साजला आनि संजाक बनि ककनो खनादी हदक्रा आनि साजलानो खायरक जदि खायरगुइ बनो सुबा जदि बसिमी से आनि साजला आंनि साग्रे रकनो मुताय हामियार खलायना बगै सामानि बरक मानलिया ओ पयतो क्रै बसं सेरक आं नरगबाय तै सालबसुक तंनाय तै बुसुक खालगनाय निनि साजला नरो तबदि
我你们看不生你看看，你是喜欢那么说啥？ जोंना फोरोंदि गहन बिनि साग्रि रंनो फोरोंमा हाय Omo haiki suri chandi. O chungna hani sini afa. Nini mung kithar surjak thung. Nini ha phai thung. Nini musung tei chungna hong ma hai o ha ba hai nung thung. Salbrom nangmani samung singna rojadi. Sung bini sumsorok nakar tei. Nungbo sumsok nakar jadi. Sungno am jamungo taki klaidi. Fia hamyani yang nikaterdi. Sandi, hake norok mannai. Nai tukdi, hake norok nugnai. Dugar bodi, hake norok piau rojagnai. Sannai borok, bomannai. Hake nai tungnai borok, bonugnai. Tei dugar bunai, borok bo piau rojagnai. Norok ni bisingo abate hai bupa sabatong sajla asan ke. Cibuk ronai. Eba tok tisan ke sindai ronai. Naro asik hamya tui busano mani kaham rona sikhe. Busuk se sugna hani afa sana rungno bo phola kathar khamu. Ang norno koksao. Tamno sagai thangnai hni tawana di. Tamno kannai chumnai hni bo tawana di. Tamne hinba chamung ni slai langma teri ni sai busak tor kugo taw rogna nahardi borok mai bo sarya raboraya eba karya bo krei haifana borok no kai tor charwo norok tok sa tok ni sai busuk se kotor ku norok ni bere sabo wan sugui ayu ni bara thangi man Samung koto ino si klaimen eke asik tamani bagai yuanai tong kumrong na nahardi borok bahai ke tor borok samung tangya tabo tagya hinba Solomon asik jolma josa tongoi bo khumbarsni sai nai thoglangya kaitor tini tongke khana krei khumrong no se asik nai thorokhe bobnor no busuk seri sumrukugno O poito kisarok. Sini poito no ragrodi. Nini poito horibus li sik fano torke. Ole chu fangno. Pisa jagi ti jam klai dikhnai hinke aboni kok makna nai. Sumsong ni belong mung phainai abok kubui hinwa belong mung tubunai borok busuk sitrano o kusrok no phemrok nai no godnao holong khachigei tejlang kuthung go koklaima phase hamkugo kaitorni ha tamanu sol abo omo haise borok khoroksa horbuslei boni bari wo sarmani hoiro torkha teibu phangkha bedek rogo bo torok bo thop thumlaikha Botamos hai tong ang bujiya. Ta ngươi nhung borok saya tai tek som nai rok bai trả lại nhung lai ma tong
Kaham keneng dong ni bagai dokter nangya. Hamia rong ni senanggo. Ang borom gunang rong no bekas lain na faya. Fia basi jag rong no se. Chúng nó cho hắn thì có tay sơ sạp phê đi, tay sơ sẵn nó để tông khó. Ani borok ta kiri di. Nafan rong no boni har na nayo. Nini tongmar rong no phalbai kiri rong no di. Nini rangri no uri war flya chukno house khate di. Aro hamyang phai glak. Tamni hinke aro siko khogmanya. Kulma bo war manya. Tamokhe rangri wono norok ni bakha batongo. Berima, neng tabok ni beram ni hamka. Naidi bohamui thangka, wana masungsa. Naibedi bohamui thangka. Faidi. Shobrai, lobjak sithang. Bici cicane, hamai thangka, kai torno no ham. Samung tang na bagi sal dok tongo. Hake a salono hamna ni bagi faide. Leng lama sala ta faide. Norok patarok. Norok tamo leng lama sal rogo, norok ni mal matarok no kengit langi ti kharoi klagda. Tabuk or o Abraham ni besajeng no soitan bisi sisar khai tungjak. Leng lama salo bo phyok jak man kota. Perengnain kereng, ang katang tongklai na bagai, tamak klai na nangnai. Kaham hin. Kai torno karai kaham kri. Dagam rog nung siwo. Saklap sa taklai di. Borok tabathar di. Buinda mazra tabir di. Nini ma phano borom klai di. Serai pro ni simine dagi marok no tuyui faijak. Nung tei sam kaisa klai na tongko. Sagni tongkri phalai kri rog no bagai di. Hake nung chungna hau rangri manana. Tai ani loge phaidi. Jengke pai falnai ganang rokse. Ganang borok kai to ni hawa habna ni besek setu. Susi belam tei magi gang laina se lai ku ganoba. Ganang ro aro habna ni belai kutu. Hake sabo mo thanasla. Borok ni thani kutuk phano abo kai to ni thani tukya. Kai to ni ha soy boro nukjak nai. Kai to ni ha chini mokol bai nukjak pheklak. Kebo Simon glak. Nahardi. Abo orose eba urose. Tamnen kya abo norok ni bisingo no tongo. Jora fayene jefru norok borok ni sajla no salsa sing nuk namu chugana. Pyaba nuglak. Nokha baisa philike tei baisa jora sung sama hai. Borok ni sajla bo sung sagane. Hinwa sekang bo belai tek to man granai tei omol ni borok bai norja granai. Nokha bai hayung se komoloi thangnaba kai to ni kokthai thaise phano nangai thanglak. Ang sawo norok nukmarok no deri rok bugra rok nukna musuk jagmani phia nuklang liya. Khanana musuk jagmani khnai manlang liya. Seng tamo khlainai. Elam bagle tamsa. Bai khe ning abrok no busi. Nini sobrai kai torno hamjak di. Bebak khabai, bebak fola, bebak fan, te wan songa bai. Tei sakna hamjak tei buina ba hamjak di. Soino saka. Oma haino khlaidi thangana. Ani nong ari borok sabo. Asingkrak rokle englak. Kajar de tama.
salsa borok khoroksa Jerusalem ni jeriko thangi tongmani afro dakai dok choprok kha sopragoi soprogoi borok bono lamo khiklai klangkha afro chai khoroksa a lamatei laima jora ba borno nugui katei thangkha oma hai kheno tei khoroksa lebi bobono naisigi ferei thangkha pia afro samaria sa khoroksa a lamatei phaimani bo alengjak borno nugui khairokjakha bo thangai a boroni kasarogo thok phulei bithi bogoi rekha taiboni korai saka boksai nograi no tlangi thangkha teni salo bo nok phangno ru phailem nei rei sakha a borno naikol di bo sakha ang kifili je nangmani ra phaifiano a khorok thamrok ni bere sabo dakai bujagnai no choba kokhna je borok bono khairo kha narok ba haino khlai di sraino taka sudi ani thani rohor di omotui boror ni bagai se kaitoni ha angnaw no kubai no sao kaitoni hano cherai haike yasagya hankake ke baro habai mangla o sraino ani mungi yasakhe bano ba yasak maklayo ano yasanai borok ba ano rohnai no ba yasak maklayo tamrin ke norong bere kusukuk se kotorku Hey, ta mungi tongkha sabathang Nazaret ni jisu yang tui thangoi tongo jisu jisu Daud ni bosang ano khairok jade Nini bagai ang tamo klaiman ang nuk phina mo song jawa haken aidi nini poito nono hamrokha ang nugui man kha ang nugui man kha ang nugui man kha Jerusalem bekhak jisu thangai tongphru jaga jagaono borok kobang ma bobai malaikha borok bono muthangna lama phunukdi tei kaitorni hani kothomano teibo phurungdi hinei koilaikha o borok kubuino khorok sadiari Ani bubagra subrai ano mutangjadi Asubrai jungna mutangjadi Ai to nom jak tho Sungno lama kubai phuluk di subrai borok bono subrai tei hodakra hnei yasakna chenglaikha jeriku kamio tek sromnai sakai hnei borok khoroksa tongo bo jisuno asuk khe naina musungjakha jaikhe naina bagai bo bufang sakao kasai thangkha doy khordi chakai angni no se tini tongnai ani nogo bore no sabathang am sunai Bagai zakaya jisino sinika Khnade angani bebag rangri khaksa kri rokna ri renai tai ang khorka sungno bani ma tongkhe ang bono tei wai bri sui renai
Ani teks from lai no rang kifile ronai honai poito khlai manya. Tini ono kuwi no mo thangjak mung sok paikha. Tamni hinke o borok Abraham nukung sajla. Borok ni sajla ro tuwi mo thangna bagi se phayo. Khnandi जों जेरुसालेमाव थांलायनाय जे जागायाव बर'नि साज्लानो तैयै कक दियारि नांगानो बनो गुबुन दफानि याव याफोर जागनाय बरक बनो थोंलायनाय बनो लासिरनाय तै खुब तै मुसुनाय सोप्रागनाय तै बुथारनाय होनबा सालथामनि सालो बाव थांफिनाय Situtuino bekak krak ke Jerusalem bekak lam rekha. Borok ni sumcok suna bagai ma thuinai hnei bo sipano sekang thangui tongo. Bo phaima bai kabang ma borok tongthok jak baikha. Tei bono borok ni bugra hnei saklaikha. Hodakra, nini sagri rogno takotuk laide handi. Ang norongno sawo borok thakhe. O holorok se basai sirik laina chengano. Kai torja to na hamari ruthung. Jisu Jerusalem ni samo sok paikena bo abono nugui kha khamjakha. Tini phano nung sangni khakjama jorano saiman khakhi jakhamung himba nung silia. Asal phaine je froni na ariro nono chopro khogna bagai gere phaine te sasang babai tei. Phai kasre boi obung rungo nono sakmolanu. Nono tai nini borok rogno borok nini holong saka holong naragla tamni hinkhe nung khairuk jama jorao no yasakna ranglia. Jerusalem ni nok tharo surima nok ngyai pai phal ni nok se ngui thangsiwo. Ba, dog, sni, char, chuku, si, sisa, sinai, sitham, sibrui, siba, sidok, sisni, sisai, sisku, nuisi, nuisisa, nuisinui, nuisitham, nuisibrui, nuisiba. Ani nokhe suri mani nok sengnai hingba norok abono sikong ni nok se snamsigo o ani maro oroi poroi phunai rokha bathakdi Baksa kok thungnai rok bai osai okra rok ni bisingo jisuno kebengna chenglaikha tamni hunke jotono jisuno bubagra hnei salailai tongbayo. Ang saimano kabangma borno borno bugar hane gosi nakha. Bugra.
Eri rok sak falnai tei sikauroni bugra omo haiseng kabangma nukjak borok phayo gose phayo pogui thangbayo. Siai kita tongdi, boni sagri sal brum brum bangi tongo. Borok boni lob mang tongo. Basangno bugra hande khakau. Angno rono khore nayu. Tumuno borok tei urumuru phananga engke angno rono phunu gei nai. Bo sajak phanongi mano. O jarao no bono butana nangnai. Kerong phurungnai rok bai farisai rok phatra rok ni chai rok no jisu phunugoi ruruk. Judai lukurok bini logeo phairuruk. Tei baisake bobai khorai jaknai rok bo kebeng ruruk. Nokthar bisingo jisu randijuk krija khoroksano puisa lep nei rima nukha. Tei romali ada tumo. Ang sawo. Orang dizik sesuatu slide kebang kuk yafar kukha. Tamnin ke buike borok ni kebang ma tongmani bising se yafar layo. Piaba. Boke asik geri tudui. Sagni tongkri beba geri dekha. Ano sadi, neng sama omo hagi kok salang. Non sama phanang. Ang bondono kaisa singna musugo. Ano sadi baptis manani joni swar borok ni de kaitoni. Jung tamo salai nai. Kaitenar ni hni sake, hake bo sawane tamangui, bono poito klayasla. Barong hini saka engke asuk borok kabang masuk no holong kithar nai. Borok joto no johano diari hini gosijak. Bardi fakya sing sai maya. Ang bahai no norok no bo swar bai omrok no khaitong saglak. Salsa borok khoroksa angoni bari kain mani. Abono buino bagarei. No yakai haksalo berai na thangka. Anggur munui khagna pruke. Boni seleng no rohorkha. Boni banta no naharna rohorkha. Hima borok bono sapragai yakbuk sakhe rohorkha. Haike bote khoroksa rohor phikwa. Hima borok bono bulai ukha. Lasiri yakbuk sakhe rohor phikwa. Haike bote khoroksa rohor phikwa. Hima borok bono botogui khibi roholaikha. Apru nok phangsa wan sukha. Tamo khlaisnai. Ang khazani sajla no se rohor sinai. Bonole borok sak nanganu. Phiaba borok bono nukso kheno salaikha. Boke nok phangni sajla. Bono butharke je tongma siningnai. Churuteu sadi subrai. Hake bono bari phataro. Buthar laikha. Hake tabok baga khlaine rungno nok phangsa tamo khlaino. Bo phai borok no butharei buini ibe yago bari no roiklangnai. Hake oelam bak tamo sa. Nok tangnai ro holong chukya hnei khibimani. Abo se jotoni slime hamkukmani holong ungsio. Jepano holong saka klaikhe phondrei masanai. O holong saka khoroksa sik klaikha bo hadlei masalangnai. Hoda okra jeng saimano nung samaro phurungmaro bebak no sao. Jeng saimano kebone mo khangnai sigya phia nung kaitoni kogno soikhe borok no phurungo. Jeng no sadi tamo room ni bugra no tax romani abosini raidao kude kalai ya. Naidi subrai bonono bandiwana. Ano aro phani bele phunukdi. Omole saboni mokhang bai bumung. Hake kaijar ni manai no. Kaijar no rudi. Kaitor ni no. Kaitor no rudi. Tabung nung sasidi. Apru tei waisa awang bangla ni ter sampai faika. Abono yokmani ter hunjago. Jisu Simon Pitor bai Johanna yokma ter jukal na bagai sekang baira rohorkha.
Ang tek to manwa sikang norok ba yok matere samung salai namu sunggo. Ang sawo kai to ni ha phai khle sak ang te omono saglak. Ham sajak nung osini subrai kai tor siri sitini bobagra anggur buthai thai nai nung se omno nagai norok ni bisingo baglai di ang sawo kai to ni ha phai sak ang te o anggur butoi no nunglak Ham sajak nung osini subrai kai tor siri sitini bobagra sungno ohani samurnai Omong khani bahan norok ni bagai rejago ano muito ke omo hai khlai di O khuring kha ani thui bai smite katal tangjagmani norok ni bagai reja hen manai di ano rom nai sani yak ang bai baksa o mairangono Kui no boroni sasla kai to nai matai ma thinai pheba bono rom nai biskrano abo ngi manya amo ngi manya ngi semaya Oh, borok subrai. hai so bandi to Abo sabno ba sai ka ba. hai so bandi ne sa abandi ne sa sabo amo tai semaya Norok ni bere kotor kokjot ni kotoi mangnai Tei bokrok ke seleng hai mangnai Sabano kotor hin Sana hnai asuk nai de Iba mon nai sa Sana asuk nai no torkugo Hinwa ang norok ni thani mon nai sa hai ke se tongjao Norok ang azok jang brum ang bai tongbayo Apa no naikol na swar rotino Ang norok no borui tongo Tei norok hayarogo asugui Israel chik nirok ni hodarok no naikolana Hake borok hamya sikroi Simon naidi Soitan norok joto no am jongna nai tongo Tangnai sa gombai bukubuk no sekakti no kahambai hamya no sekaknai Hinwa nini poito bele na tei ang nini bagai surikha Hake nung kibil pro nini takuk no phanardi Subrai. Ang nung bai baksa sojagane tei theiwani tiar tongo Ing ang sau pitor Nung ano sinia hnei tini wai tham saya sak tok la kok sigla Ang nor ang solate yakla prike rohor frotamo bial engkha Bialing ya. Hin ma tabok rang sola eba yakla tongkhe tuidi Seng kiri kheri phalei seng kongsa pai na di Ang sao Elam bagu sujak tongo bo sayarok bai baksa le khajakha Te ano tui sijak tongmarok nangi phaisao Nadi oro seng kai ni tongo Asuken sugo Bahai ke jisu no butharai mano hnei osai rok koksab laikha Afru soitan juda iskariot ni bisingo hapka bongkha chik ni rok ni bere khoroksa Bo hoda bokhro rok ba jisu no butharna bagai koksab laikha Jisu jero jalam ya kamane thasti hataya surina bagai thangkha
Suri tong di phem lawo klai na tei. Juda Iskariot rupai lepthamchi susukni bagai Jisuno rongmui na gosika. Jisu saimano borokni sumsokni majra sago tuimani sal sokpai rirogo. Hakebo surika. Apa nung saja klai o kurina nus kang ni nordi hai fan ania nung naiti se ung thung Suknohani swari khoroksa Jisuno phanana bagai nukjak phaika. Teibini sakni kolam tui Thui botna haike thop thop kalai tongkha. Norok tamni thui tong Sisadi Suri tong di phem lawo klai na tei. Juda Nung motom suidi borong ni saldan rom rosi Subrai sing sang tan nai de Tha bono khadi belai kha Wana ma singsa Norok ano dakai doma hai seng phuito bai phaina denang Salbrum brum ang nok tharo norok bai tongphru norok rom laya Phiaba mona kobului tongsak Norok ni samung tangnai ni jora sok phaikha Bana ramde Kaham kemeruk di bono. Sengkra rok Jisuno noklawo tlangai Judai rok ni bubagra hnei thunglaika. Bukrani ni na matiba Damon nai chung sari Nung chuna ma thangnai de kaplai cha Nung chuna ma thangnai de O borok bo jisuni logi tongo Beroi ang bono sai simanya Ang borok na nukha Nini seleng rok ba Khoroksa sungni mokhang nasi bahai ongjak. Nung bo borok no Ang yable
어머 지선에 버스 버럭 때 꺽시 그래. 아이 시미야 뭐 갈릴리니 뭐. Tong Ang busilia temana nang sai tong. jisu piloi pitono lok lokhenai horka afru pitor subraibono samani kokno muitu manjakka tini tokla kosikma sekang nengana white thamjora sinia nei gosinai Subrai sungno no koi jau nini khai rokma bai ano nakar jasidi Subrai jafruchini chuchu song nini kok thai ke bengu nung jole jak borok no jole jakha himba nung borok no sokmolia himba nung borok no hamjak ma tei kok narak ma bai nung borok no muthangai rokha না সাবা বুকা সাদি সালে তাবো কুনাই সাবা থাকদি আন সাবো থাকদি বন হাওয়া দাওয়া করে বসকে তুবড়ি থাংদি jisuno sungpringna bagai ochai bokrok rok kuthum laikha Jengna sadi neng de masia engka ang narun sakhe norok poito khlaiglak te ang norun singkhebo norok ano sakla fiaba tabungni simikhe boroni sajla kaplai sakai toni yagrabo khawa achogane Keneng, kai tu di sajla de. wa kol kubino saya khanyai 뭐 땀을 사가 좀 마탕 카라카 Ono pila tin thari tlang nai. Ono selangi manka Tu Hake borok pentias pilat ni thani bono tlang laikha bongkha joto ruman naikol nairong ni bisingo kesra kuk bono rasa rasa bororong no krosok khachi butharo asal phunga sisri norok ojaro bang phanya phailai Jini bodono ur phonong mane bagus yung bono rongkha bonok thane hatiwa uromoro phunangka Boni satong mung tamong no bono pathar de ango borono satrona bagui mungsa tairok no gya Jeng boni sayaman kha kai sarno textar dihni bo phrengo bo sakno masia tai bugra hnei go siwo bobagra nang tamo judai rok ni bobagra de nung no sai tongo Galilei simis cengri tabor faisak paikha Galileo borok ba Galileo ni de ahai hingke Herod bono naching tingta tahu bo Jerusalem no tongna bla Monor talang deh.
농린이 사는 따문이 가가? 농 자기리로 그만해 아버를 잡아. 저들은 서대면 삼문 가이나 하마니 아나보 가이 분욱디 Boagra. Bo bororo no hamya klai tong kha tai. Bogra hnei. Sai tongo. 어버럭 데 부부그라 버럭그랑 버럭 감까지 사족디 버럭 필라니 어러 헐피디 어머 버니 버럭세 Borok, betazana bagai mungsa saya klaya. Hake bonos kisah supra goi. Rihor sidi. Niyogma ter brum brum jepro pana borok korsaf chengna fiogiriwo. Fiogirodi. Barabas no. Oh borok no ke buthar di. Barab bana fiogirodi. 번호 크루서 카스디 번호 크루서 카스디 Nung, bonos sudah lagi. 사부나 나진 똥이야. 꼴찌 수세. Piaba borok jisuno krosok khasi ui buthar di hnei chiri khok laimang tongkha abo baino pilar jisuno khachi buthar di hnei dagi kha borok buthari sak sogoi alango chongjak barabas no lukurok naima tuino bo phiog rkha tai jisuno krosok khachi di hnei borok ni yago yaphari rohor kha 그러니 시몬 허다오그라 어머 뛰샤이나 돼. 부드럽나 가서디 에이 어머 빨리. 더 힘내. 거기.
하냐? 뭐라 야가네? 이네 아마네. 가네. 어서 가네. 어서 가네. 어서 가네. जोंनि बागै गाबोन सोब्राय नंदे अम्मा नंदे नोंदि सोब्राय Jerusalem ni beri rok. Ani bagai takap di. Norong bagai siya tay norong besaran bagai siya kap di. Tamlin kyo obor ano sa asuk tek to prangai man ke. Norong tay busuk siya prakraya tongno. काइटर नाना चबाथु जोंनि नि बागै सुरिनाय 가네. 어른이와 얘네. 너네. 너네. 나오는 타네. 타네. 대사 너네. 얘네. 너네. 대사 너네. 나온 타네. 타네. 이대 수가. Dante Clady! 그 셔들어봐야 돼. Borok no nakar dia fa. Tamo klai tong kaborok sia. Babonya lama tanggu. Tabak saag na matang tung. Aw, nung masya hankay, hangay punok de. Pras, nung akore pade. Jeng na bani ni soydam punuk de.
jisu sikok khorokni kesarok khachi jakha omo haikeno bisi kebang ma sekango kok diari sajak marok nangphayo 어머 아하이는 사문아 예리 방라야. Hei tongra khode ta se chi ang saw ni tuma khlai na thok pat kar di aw nai le na nung si ma si ta bang nung bono tuma khlai na bini bokrok sakao omo judiarokni bugra hnei sui rjakha nang jodai ni bogora henge ke nang sak bai thang no mathang ni nung masia ya de sak no mathang di te suna ba nung kai to no kiriya de bo nung thiti na thui tongo ayang le saya sama sikre ano muy to klai jisu jafro nung gubagra ngai phaya nung ang kau rugo tini nang ang baksa so hau sawai nai afro diboni dam thamjora laitutui hake haganangei sal monagei thangka afro nok thaniri sungjak hakni ngai kisigei thangka apa angani folano nini yago ya pairika sengkra gokra abono nogoi kaitono loboi hai hinei saka bo soino borok kaham कायतो लब जगथं कबैनो अमो बरक कथार से Ari mathiani borok kaham Joseph kaunsilni khoroksa salai bo borokni chaplaimano chajaglia hake bo pilatni aro thangei jusuni mangno sanaika apro sabat sa lengtutui
जोंनो नाकार जादि जों सुब्रायनि मांनि लगेसे फायलाय जावो जत फाइमानो हाय हिमदी लेंलाना साल चेंनायखा साल कतरनि आइसुग बरक स्नामानि थक मतम तुबुई बुरी रग मांखर फायलायका बरक मांखर दग्लामनि हलंदाब नरजा के नुगैखा फियाबा बरक बिसिंग हाबै नायफ्रु जिसुनि मांनो नुगैलिया Noro kathangno tangui kathai lingwa naito bo oro krui bo thangui ba chakha bo galiliwa thangpro samarokno moito khlaidi borok kusum rokni yago borokni sajlaya farjaganu kroso khasi jaganu tai salthamni salo thangui ba chawanu मांखरि हलं नामजा जों हाबका आरो सिन सुब्रानि मां गरै तामो सिन सुब्रानि मां गरैखा ते बर खरंनि नुगजाखा सारि रग जों साजाक साल हायसे जोंनो साखा नरा कथांनो कथिलंग तांगै रुतुगलाय अम कुबुसे जोंनो पयत खलायदि पयत खलायदि जों बांनो नुखा नों थाङै नायदि हाखर बुकजासे जिनि सोब्रा खरिखा पिटार जोंनो पयत खलायदि जिसु बिनि सागरि खरंनि रग बाय नुगजाखा बरक खा खामजागै गुबुनि सागरि रगनि आरो फायलायका सुब्राय गुबुनो थांफिका ताइबो सिमन बाय नुगजाखा जोंहा लामाव बन सिनि लालिया ब आवानसे काकप्रो साइमानखा इमाव सदा बर बाहायके सगने बा नरक खाकजां सिथों नरक ताङै किरिजा नरक निबो खाओ अमहाय कासा नायदि आनियाक बायाकुं रगनो ते सिदम आंबाय थांसे आनो तांखे बुचिगानो
tamni hinke ano nung mahai pholani bahan buthai kere o koron ang norok bai tong pro mari sei phimani ano tui musini kerango diar ni seimago tai lo mungo sujak tomaro bebag nang phena nangane omo hai sujak tongo masia mas satok jagnai tei salthamni salo thangai bacha phinai tei boni mungai Jerusalem ni simi joto do farok bokha ke philna tai sum songna gajang ni kothoma pir jaga ne norok khe omrok ni saki ang afani smaino norok ni thani rohornai kujok sakani fan phaiklayane abo baino norok Jerusalem o naising tongnai di Subrai no hamre thung tei nai tung thung Jungno habai singsar ni bebak phan ani yau ya farjakha Awai no thangdi bebak borok rong no ani sagri snamdi ha sarja tei phola kathar ni mungai baptisma radi Ang norno dagi ma haike tongna bagai borok no phrendi tei mui to nardi Omo pa sak ang norok bai mang tobo Amen. Subrai jisuni mang mokoljak ma hakor buksa engjak kroso butarjak mani saltamni salo bo thangai basa fika bo kathang teinini bokhawa phaina nayo jisu bai thang sawo ang no mo thangai ti sanai tei mo thang phlai bo tongnai ano poito khlainai borok bo theiphano thangphinai jisu kuthuni thangai basa mayagulo tabuk nokha bisi sainei laitu teyengkha phiaba bo tini osungcharo jotoni slai kotor tei keplai kuk borok bokhrorok Thangnai mo logo besuk phaika thangkha bugra rok kereng rok sinai dugnai rok okti gonang rok elem kereng rok besuk phai thangkha phiaba jisu tini bo kathang asuk borok asaima rok ni bisingo jotoni slai juda kuk bini asaimung bo juda kuk bible chungno sawo bo sikli kithar meri ni ogose asailango Bini tong mungkha buni sai juda bini tong rongkha kaitoni suar bai koboljak bo sumchok krui tei kithar khe tongoi ha sakao tongnai rok ni bere jotoni slai soidomni samung tanglangkha bini phurung mungkha wanama singcha bono muthangnaisa tei subrai hini yasaknai rokno bo hamjak mung nakar mung tei langma katalni tongmung ruo je amchayo bini kokpir jagai kha amchayo katal langma Khatungma tai thangmani lama katalno saimankha Krosobini thimungkha belai wanama singcha nokha bisi saine sikango sirisitini bubagra kaitor bini songdari sajla jisu kristono joto borokni sumsokni bagai thisitung hnui rohoro bonini bagai thuikha bini thangai basa mungkha belai wana singcha bo thimani saltamni ulo laiboma jotoni slai nangmung kotor kuk nangi thangka jisu thangai basa fika bini asaimung thangsuk thuimung tei thangai basa mung a borok bono kaitorni sajla bebak bororokni muthangnaisa hnei bo samani phurungoi rjago O jisu kristono tini kathang bonini langmao phai nini sumchok rongno nakarna nayo tei nono thangai tongphlaina bagoi phan nuna nayo bini kogrongno khnadi Oja helikti lengjak borok ani thani phaidi ang norno lengla ranai
आंनो लामा गोबै तै मोथांनाय आंनि बिसिंति फायाखे केबो आफानि थानि फायमानिया बाइबेल सावो जतन सुमचक नां ते काइटरनि जों सासाबाय कागजाक आबो तैबो सावो फियाबा सुमचकनि मान थायंखा थैमुं फियाबा काइटरनि याफारमुं खा सुब्रा जिसु ख्रिस्टनि बिसिंतै थैफ्लाया लांमा जिसु थैफ्रु ब सुमचकनि मान थायनो पाइ रोखा ताबुकनो बनिनि बोखावो फाइना बागै बासाजाक नायदि आं बोखानि दगार बासाय तगुइ तंगो खराससक आनि खरां खनागै दगार फियाबै रोखे आं बनि बिसिङाव हाबनाय बिनि हामजां मुंबाय नाकारमुं तै थैफ्लाया लांमानो साइमानना बागै तेनिनि सुमचकनि बागै काइटरनि मुंगै पयतबाय बनो नों यासाकना नांनाय अमो तुमुंनो निनि बोखानि मुसुं मुंखे नों पयतनि सुरिमुं सुरियै मानो हाइके जिसु निनि लांमाव फायानो नों अमो हाइकेनो सुरिदि अमनो आं नायो सुब्राय जिसु आंनोनो नांगो हामबाय ननो क्रस साको आनि बान्दा थैमानि बागै आं आनि बोखा फियगै तै ननो आनि मोथांनाय सा तै सुब्राय हनै यासाक जावो आनि लांमानो नायकल जादि तै नों मुसुं तुइ स्नामबैति साजादि आमेन तुमुंनो सुरिमुं निनि बोखानि मुसुंमा हायंखे ताबुकनो नों जे तंग थानिवनो अ सुरिमुंनो सुरिदि आनि लगे लगे ओ निनि बोखावो अ सुरिमुंनो सुरिदि सुब्राय जिसु आंनोनो नांगो हामबाय ननो आनि सुमचकनि माजरा तै क्रस साकाव थैमानि बागै आं आनि बोखा फियगै रोजावो आं ननो आनि मोथांनायसा तै सुब्राय नै यासाक जावो आनि लांमानो नायकल जादि नों नायमा हाइकेनो आनो स्नाम जादि आमेन ताबुक नों पयतबाय सुरिमानि तै सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो निनि बोखाव रिंमानि आबो नों छिदि बनिनि लांमो फायखे हनै तामनि हनखे नों रिंखे फायनाय हनै समाय तांमा तंग नों अमबो खाव नारकदि निनि सुमचक नाकार जाखा नों काइटरनि बोसा तै मोथां फ्लाय जाक तुमुंनो नों लांमावो तंथकमाबाय थांसामानो मानना मुसुंखे सुरि उइ बबाय कक सालायदि तै काइटरनि कक परि उइ निनि लांमानि बागै बिनि वानामा सिंचा सं मुंनो साइमानदि बनो हामजांनाय रगबाय मालायदि पाइथागो साफिरो बिनि वानामा सिंचा समाय रगनो मुइतु नारकदि आं ननो याकार फ्लाइग्लाक एबा खिबि फ्लाइग्लाक खादि ओ मोल पायसाक आं नरक बायमां तंगो